Simbingelele eNingizimu Afrika sinamukele onyakeni omusha u2026 mobuwa le video le cha ngihleli la noDokotela Mnguni nambona ke uphola kamnandi kanjani Dokotela sathathe ithuba lokuba bingela abantu abakubukayo umhlaba wonke jikelele Akungaba kuvusela kubantu nekuthi sibonga kakhulu indlela lesibambisene ngayo sibonga kakhulu futhi nekuphathana kwethu Dokotela Solo usho lokho nje ukuthi uyabathanza abantu futhi Dokotela Solo usho lokho ukuthi usafisile kubahlonipha abantu nabo bantu abamthanze futhi baphindze bamhloniphe Maye Dokotela nje ukuthi uyihlalele nje ku Friday kupholiwe ubuyishayela kamnandi kanje imali isegazini umgomo wempilo ngendlela yekwethwala kufanele ukuthi uma ngabe umuntu lothwalisako kungakhulumi kakhulu umlomo kufanele ukuthi nawe physical appearance ubonakale ukuthi vele uqinisile ukuthi uyethwalisa so that nemuntu naye lothwele kuwe atokhona ukuthi naye sitakale kufana nawe so siyakhuthatha kakhulu ngiqala ukuthi nje sisakhuluma ngiphendule na indzaba yavulubekene ndaze ngikhohlwe yes kunebantu la babuta ukuthi Vulubekene ukhona la kunye la kwendako ekhaya njengekuthi adle abantu noma kanjani Vulubekene wana umphakeli Vulubekene futhi ngeke adle abantu so ngithi angikubeke kube sebaleni ukuthi umuntu aka understand ukuthi na ukhuluma ngavulubekene ukhuluma ngento le safe lengadli umuntu nedi inkinga yakhe njengoba ngishito nakuqala ukuthi inkinga uyabita akusi into le ngathola noma ngangibani but nevulubekene awumfidi Vulubekene uhamba nje uclean ngoba kuyendeka ukuthi ithengele lokho la thengele kona noma labuye nako ufuna bese uyathanyela ungagcina egcwele etibe endlini yakho otherwise yena umfidi futhi Vulubekene kude la kwendako lokungaba kuphazamisa umndeni noma ke kubulala umndeni noma kwendana because lendlela lakhe wengayo wakhelelo umsebenzi wemali kuphela akakakhelwa ukuthi awu destroy noma ke indlela lesifundisiwe ngayo noma lafundiswe ngayo akendi lutho ku family okay uVulubekene uyena lo wama big boys wabantu abaphezulu oselevel lokugcina ncinci yokuthwaleni uVulubekene ngiyona ndoDokotela lanayo ngicabanga ukuthi lesekugcineni la khaya le showcase lesenta futhi ukuthi noma ngangibani lo dibene na Vulubekene kusethe lesike sevathi unginike Vulubekene akubendeke unginike Vulubekene kwabane ngoba Vulubekene sithe awubhadara kuqala kuta Dokotela wena kuphela ukhipha le mali lefunwa nguDokotela hey uVulubekene awukhokhi ungakayiboni umagic ngeke futhi uzukhokha ungakayiboni magic yathi ngendlela lokusetshenzwa ngayo sizama kubuyela ema-customers kubuyisela sandla sibe fair in every time la sisebenza khona siseta u-improve siye nakulokunye nalokunye kuyawugcina kusetshenzwa kanjalo mhlambe nakulokunenge but kwamanje kusengivulubekene la sithi khona bamba le mali bengakuwe sikwendele sicethe bese uyasinikeza imali okay kusamarazela umuntu obuwayo ekhaya uVulubekene uyakhuluma noDokotela efonini noma uyibona inamba evela escreenini uthi Dokotela nginayo imali engaka lo ishilo Dokotela nginayo nansi ebank uyayibona ngicela ke uzongenzela uVulubekene ebese ke umuntu ayaya uDokotela yakuyena wena ngqo yakuyena umuntu no kusuka mina eDokotela kuya mina straight okay ufika umenzele lento le ayibona imali iphuma yes bese enganginiki kule phumile anginiki kule ekade ivele sebank yes sisuke sinalapho sisuke senela ukuthi kungabe lula ungatholi into kwalula okay but ndeke kakhulu sithi iba nale mali wena bese uyastransferela thina bese siyakujika sibiyele emthwalweni hayi cha ngawuthi ke iclear manje xa sengwayo phela labantu bafona bebuza ama questions la comment section ngeke ngifunde ukuthi kwenzakala kanjani ngamkhokhela ngale mali le azoyikhipha ngoba vele uzoyikhipha cha uzoyikhipha vele imali uzobona uzomkhokhela bese usuyibonile le but not ngale ngoba nawe phela ufuna usacrifice kunjalo nje Dokotela ayikho into lo nawe kube kufuna kube khona lokukhipha ukuze uthole something yonke into lemhlabeni uyayithola ngenxa ukuthi nawe khona lokufakile okay abesizilana ke Dokotela kulento etrenda kakhulu ethanda wona bonke abantu ubona abantu bedlala obetway manje bedlala ezibet bebheja umlinge esencoba Dokotela uDokotela makakhuluma ngomlinge esencoba usuka khuluma ngelibhodlela lencane lakhe lalakhela iclient nakayakhela le client yakhe
ayende ukuthi iwine lapha emakhasino, iwine emafonini, iwine lapho iwina khona. But leli bhodlela leli ulithenga kudokotela kuphela, ufonela dokotela straight, kude lo munye umuntu one right yekulidayisa ngaphandle kwadokotela. So wente sure ukuthi umfonele dokotela, uma ungathembi ungasebenzisa i-video call. Angesabi ukubukwa mina, vele ngiyabukeka, so ngithe inkinga noma ungathi angivele nge-video call. So unless ngibhizi kakhulu kodwa ngidakutshela ukuthi sizabe si-communicate nini. So please bantu abathi noma ngabe nini balithenga leli bhodlela selisithi abantu abaningi lebe kade nyalo bekungiJanuary abantu beba-apply la scholarship benta lokwa nalokwa bethe imali bafike nje bathenga leli bhodlela indodabo talunga kwabonakala ukuthi bakhona kungena esikolweni njengoba sike sibekise nekuthi leli into yokuqala yekuthi awungaze wethwale noma yekutest emandla kadokotela ukuthi dokotela uyasebenza noma akasebenza. Kufike lo mnye sisi abekade enginesi la ekhaya akhala ngokuthi udlelwa indlu. Can you imagine ukuthi imali yendlu nawucabanga ngaba ngumalini? Ufike nje wathenga leli bhodlela wahamba wadlala uNkulunkulu amhle nemadloti kwenteka into kwenteka imanga. Namhla sikhuluma indlu yakubo iseklishile impilo iyaqhubeka. So ngizama ukuthini kuwe, ngizama ukuthi na uya endweni yani ngekwethemba yani futhi ngekufisa nguwe lofuna ufike kudokotela angithi ngikungichazela mawuthenga le bhodlela ngoba ngihlole but na ufika nje ngiyakuniketa wena bese uyalikhulumisa utawuthatha ama instruction kudokotela exactly wende lo lengutshele kodwa titawendeka tinto. Abantu bahlezi bethi uhlezi ukhuluma nodokotela interviewer ngabe wena yellow bone umuthi wakhe uyisebenzisa yini? Akenze kanje ku screen ngizonifakela kule screen list ngizobona namagama ami nani cha umlingase encoba nami nginawo engawuthenga ngoba phela fanele uteste uthi udokotela into zakho ohlezi uzoyiveza phambi kwabantu lasebenza yini kule nyanga lo nyaka ethi ngonyaka uFebruary manje uFebruary bamhlanje uFebruary mhla ka7 yes if I'm not mistaken ngawina u10,000 rand ngithanda leso edlulile izolo ngiwithdrawile futhi u1000 rand no500 rand same day. Yeah. Bengino 60 rand ngaze ngawithdraw 1000 ngawithdraw 500. Yeah. Ngalelanga ngawithdraw 5000 last week. Yeah. Ngalela ngizofaka iscreen bazobona abantu enoka amagameni ami awu 10,000 rand and ngoJanuary uqala nje. Yeah. Ngawithdraw u19,000. Yeah. Okusho ukuthi nami lento le enginivezela yona ngiyasebenzisa kunjalo yabo ukuthi ngeke ngihambe ngitshela ukuthi sengibone imali yonke ngizele ngibambe inkunzi besihlangana ko workshop kodwa nje cha mfethu umlingase encobe hayi nami ngiyawuphasisa kakhulu dokotela. Nami ngibonga nje ukuthi emadlodi noma ke uNkulunkulu asivetele lelibhodlela because ngiexperience lokunenge ukuthi yathi bantu balanza igubhu balanzele kwanalokwa tikhona into letincane nje letingakushintsha ukhona ukuphila ngaphandle ukuthi ube nesigubhu endlini ulanzele kwamhlabathi yamathuna ulanze ipoko but ungayishintsha nje impilo yakho noma ngabe ungakalanzi into ezinzima. Okay bese dokotela kukhona lo othi mina ke mina ngidinga ukuhlolela dokotela lento le ngidinga ukuthi sibe segazini ngoba ngiyazi umlingase encobe awube segazini into oyisebenzisayo ephelayo masiphelile ebhodleleni. Ngifuna ngento egijima negazi ngithume ngakuthiwa ngikhohliwe kodwa manje ngifika endaweni ucaca ukuthi hayi le ndoda le ufike indoda ngempela manje. Kubantu befike bathathe uhlanga lwemali ngila sifike khona dokotela akuhlole endlule ekuhloleni akufake uhlanga lomali emtimbeni nasakuhlola dokotela kungendeka dibana nezinto letitsite letifuna kulungiswa ngendeka sihambe sikuthengise imbuzi sikuthengise inkukhu sikuthengise igusha kube nolakho sikugeze emfuleni sikugeze elwandle kuya ukuthi sikugeze kuphi but nasiceda sibese siyalufaka uhlanga lomali. Sithini ke lapho kulokukahle ngako ukuthi dokotela usuke involve ekukuhloleni abuke tonke tingoni letingamisa lento kuyenteka ke ukuthi khande ukuthi process edzinga iba yinze ngenxa yempilo lo longiyo ngoba abantu abafani labanye abantu befika la sebesuka etinyangeni tibatshele ukuthi tiba prophetha noma ke sebesuka la kubomnguni ngingasho etinyangeni besuka kithi tinyanga bomnguni sebefika watshelwa ukuthi bona banemali bona kufanele ukuthi ngabe banemali eningi kanjani manje lo muntu utawune mentality ukuthi yena unemali mawuthi uyafika uyamhlolela uyafika ubona another things ngoba kukhona abantu abaphila nge-false information la uthola ukuthi lo muntu uthi yena wezelwe embethe ubathi uyalanzelela uthola ukuthi hayi nalento la ikhuluma lo muntu ngemanga uye nje lomunye umuntu noma uye ngomnguni uyakubona lento le. So ukhanise kutasdelete kutasebenzisa lokho ngoba le information lonayo ufuna siqale sidelete le information la ngqondweni yakuthi wena kuthiwa unemali kungikhona sikwakhela imali.
Okay. Uhlanga lemali odingeka lapho. Yes, ngoba lapho suke sihlola singena in details. Hlolwa ugezwe bese uyagajwa. Sisuke singakuthwalisi. Ugcwaba. Yes, sisuke singakuthwalisi ngoba abantu wangigaba nje somva sathi wangethwalisa isithwala sinjalo sisebenza. Sisuke sikugabela imali la suke singakuthwalisi. Ngoba kwethwala kunemgomo. Yes. Umehluko lihlanga lomali alunamgomo. Okay, njengoba mhlawumbe kwenziwa mhlawumbe kufika inyanga ekhaya kuthiwa ngizogcatshwa ukuze ngiqine. Yes. Akusuke ngathwalisa futhi Suke ngathwalisi ukuqiniswa nje. Yes. Nangodokotela othi umunye cha ngiyazi ukuthi istep sokucathula lasale ekhaya umlingase encoma. Yes. Ebese mase usuzizwa kahle ukuthi unamandla usufuna ukuthi into ibe segazini kuwena uphefumule kuwena uhlanga lemali. Yes. Ebese uvala le ekhaya uvulubekile. Ufuna amabhoza angempela lapho ke. Yes. Abantu abaphethe umhlaba. Yes. Bese somunye le cha mina ngipha nendawo nginebhizinisi lami nje kodwa cha ngifuna isithwalo manje angisafuni ukuhlupheka angisafuni ngibamba ngiyeka ngifuna into eqondile manje isithwalo sale ekhaya sihamba kanjani ndoda Isithwalo sala ekhaya siyaqala lapha kubo 15,000 kuya phambili ngokusithwalo lesincane sicala lapha ku 15 kukhona isithwalo la ekhaya lokhanza ukuthi lo muntu une business ungumashonisa bantu baboleka imali yakhe ingabuyi yes sithwalo lesincane lapho siyasebenza kukhona umuntu ukuthi ngisalesman ngidayisa imoto lapha ka Toyota imoto dala kubantu abethu kibaya kulabanye abantu sithwalo lesincane siyalunga lapho sekukhona umuntu lothi ngika old mutual ngidayisa umshwaresi bantu abethu kimi sithwalo lesincane siyalunga lapho cishe lokuthi indzawo la uthola ukuthi ngithengisa kudla ngithengisa inhloko ngithengisa ini sithwalo lesincane siyalunga lapho bese kuba nalama levels ke sithwalo sesibili lesinemandla sesicala lapha kulo tavern sengine business ngine tavern lento seyiphulisha icrowd one ifuna iprotect abantu bangabulalani bothwala yes two ibe abantu bevivayi beve abantu bajabula ibe abantu bancane bome bakhanunge ukuphuza so lapho sesithwalo sesibili sesinemandla nyana sasiso lesisincane lokusho ukuthi ithwalo tiya ngetigaba kutithwalo ketehlukene akusiso igubhu kuphela ngoba nawo uyamthwalisa uyamboda umuntu ufuna sigubhu tithwalo sicala contract tiye igubhini tiye kuma short boys tiye kulo tavern tilone demandla leto letifike tibite abantu so letinto tonke leto titholakala la kudokotela inkinga yethu ke sibantu wathi nje umuntu othwala ukutshiya ngesigubhu wathi yothwala isigubhu naso dokotela akusiso sigubhu kuphela lesikhuluma ngokuthwala fika kudokotela utakwazi tithwala tihleyile titineng akuchazele ngasinye dokotela akufaka ukuthi ungena la ubuke into le qualifier ngoba ufuna uve nemigomo yakhona lamalanga nje sinesithwalo la khaya lebasithatha kakhulu bani nasi lesithi ungalani nemuntu osifazane emotweni eyeyeyeye siyathathwa kakhulu siyahamba sona nje umgomo waso awulali nemuntu osifazane kuleyo moto ngoba yonke into yenza emotweni uyahamba emotweni ungabalifta abantu wenzele kwana lokho kodwa awulali awuyenzi sex nomuntu wesifazane emotweni Akuthi silula abaningi basatha kakhulu these days so ngizama ukuchaza ithwala ukuthi asiboze ehlukene lemigomo nayo ehlukene ufika ukuthi ikhethele nyalo abantu labanenge la befike lapha ekhaya bathatha leso sekukhona lesinye isithwalo lese ukuthi uphelwa abantu abahluphekile nazo ngiso lesi la besobona edrobheni bephakela abantu khona into abayenza kuyenzeka angisho ukuthi benza njalo kodwa nje kuyenzeka ukuthi kukhona isithwalo esithi wena udila ngabantu abahluphekile so letithwalo setikhona letithwalo letingalungela wonke accommodate wonke umuntu so ngithi ke mnisonzela kudokotela afika akuqhazele uthathe lamalanga ke vele dokotela awenda lokho kuphela kakhulu lamalanga ngiyethwalisa ngiserious nje ngekwethwalisa lokunye nalokunye sesiyakwenda ngoba kwalakhaya but kakhulu sicala kumlinge sencoba sibe ehlangene lwemali bese siyethwalisa siyongena etimbiteni kunetimbita ke lakhaya imbita yekuvusa indvuku yendodza inangaba yisavuke kunembita ukuthi uthole bantwana nangabe bantwana ubathole kunembita futhi ukuthi unetilonze ngemtimbeni mhlawumbe unemapimpules ikuthiwa buhle begazi sekunembita yaboshukela kunembita yabo BP kuthiwa i55 leaves so lesikhuluma ngembiza yabantu letholakala la ekhaya so kukhona ke lenye imbiza enqatha nabantu abayithanda kakhulu amadoda lawa emkhaba efana neyethu lokuthiwa imkhulisa nduku awuleyo nduku madoda iyatholakala la kudokotela udokotela solo namanje usayikhanda solo futhi isekhona Dokotela unayo into noma isithwalo noma yini eyenza ukuthi umashonisa mengemkweleta
angikhohle dokotela. Ngoba phela abantu balekwelethu la bayabaleka manje asafuna ukukhokha umuntu. Ikhona dokotela. Iwenza usakulalela lama ngoma uqambela wona uthi angikhokha nesimanti akulalele. Agcina kuyekile. Ikhona. Hayi ngiyithanda leyo kodwa ikhona kodwa nje phela seyibulala ibhizinisi yomunye umuntu. Kodwa nje phela mase ufikile sahleba ngeke ngasho kuningi esingaka-advertise because of ngendlela okusensitive ngayo. Kunezinto la othola ukuthi umuntu uyasidinga but indlela ezisensitive ngayo asikhona ukuzi-advertise. Okay. Sesivala nje dokotela. Bengifuna ukutholana la. Oh okay. Ngifuna ukuthola ukuthi uma ngabe ngithenga imbiza zakho nomningazi encobe ikona kokodwa okuposayo. Elakhala sikuposa kwembiza nomlingazi encoba kuphela. Okay. Ngifonela inamba la escreenini and ngisebenzisa le account number ela escreenini kuphela. Bakhumbule abantu ukuthi mhla ka-28 waka March ngibabe ngise North West. 28 March now use North West le ndawo kuthiwa kuse Orkney. Okay. Kule ngibabe ngikuleyo ndawo. So ngicela ukuthi abantu base North West Botswana aba-register lapha ya. Dokotela Utabe ase North West 28 March. Then nangibuya mhla ka-28 March ngibabe ngilungiselela kuya eCape Town. Ngizobanikeza abantu i-date mangisuka eCape Town ngibabe ngilungisela ke eSwazini. Ngizobanikeza abantu i-date yaseSwazini solo ngisa-arrange nabantu bami lapha ya for ama bookings. So ngenzela ukuthi abantu ababe aware ukuthi udokotela lo nyaka uzoba busy akakhulu ngizobe ngihambela indawo. Nawo mangabe endaweni yangakini ubona ukuthi sola ngimemezeli ukhuluma nodokotela sihambe sisho ukuthi sizofika kuleyo ndawo nikhona ukusizakala. Uthi komunye awu inyanga seshiya igodlo sihambe sesilingisa abafundisi kasishumayela igospel. No kunezinto ekufanele sizilethe like ovulubekeni lapha eNorth West nje ngixolwe ngabantu ukuthi bazobe befuna uvulubekeni. So siyangithi ngoba ngibeke i-date ukuthi ngizofika lapho kunina 28 sala ngenzela nalabo bohlanga lwemali nalabo bemlingo sencoba nalabo bekuthwala ukuthi abangithole lapha eNorth West endaweni yase Orkney. Hey dokotela nawo usefikayo manje. Athi umuntu dokotela ngiyamfonela ngimtholi. Uma ngabe ngingakutholi ecingweni ngingaringi yini engayenza ngifana ngiWhatsApp ngishiya i-message. Ngingacela ukuthi uma ngabe icingo labo ungalitholi ungi-WhatsApp-ele noma ungishare i-voice note because into lebulalako bayathi ke abantu ukuthi ngazama kuba ne-PA dokotela kwatholakala ukuthi abantu babhizi bathi bafuna kuva ngami kunento abafuna ukungibuza zona. So ifoni yami siyahlala kumina so lokho kwenta ke ukuthi uthola ukuthi ngibhizi ngeclient ngeke bese ngibamba ifoni njengamanje nje nibonile la nayi sengise ngiyifake silence sizathi ikhala tot. So but nje ngithimisele kuniphendula nonke ngibekezeleleni ukufake nomlayeto ku WhatsApp. Hayi sabonga kakhulu dokotela isikhathi sakho.